l'asturianu ye un oficial, ya hai una organización que defende los nuesos derechos y a la que toes y toos deberíais tar afiliaos o polo menos collaborar con ella, que ye la Xunta pola Defensa de la Llingua Asturiana. Pero pa defender los pueblos, sí, los derechos del pueblo folixeru, tamién tenemos una organización que dalgún día lliberará esti país a güelpe de sidra y de morciella. ¿Quién yera necesariu? El Frente Folixeru. La nuesa ideoloxía. Folixa cada día. ¿Quién yera necesariu? El Frente Folixeru. La nuesa ideoloxía. Folixa cada día. ¿Quién yera necesariu? La nuesa ideoloxía. ¿Quién yera necesariu? La nuesa ideoloxía. Frente Folixeru, Frente Guerrilleru, defendi los derechos del pueblu folixeru. ¿Quién yera necesariu? La nuesa ideoloxía. La oficial xarana y el fin xucimeru, y así de levante pa tou Lacio d'Abriegu. ¿Quién yera necesariu? La nuesa ideoloxía. ¿Quién yera necesariu? La nuesa ideoloxía. La oficial xarana y el fin xucimeru, y así de levante pa tou Lacio d'Abriegu. El Frente Folixeru, folixa cada día. El Frente Folixeru, folixa cada día. ¿Quién yera necesariu? La nuesa ideoloxía. Bueno, hai que dir despidiendo porque esta xente de los Real McKenzies tien que subir equí y seguir el show.